One thing about a Jamaican, they don't care where they are at. If you get them upset, they are going to argue with you. Mi nah bloodclaat run. Tell di police dem seh yuh a go mek man bloodclaat kill mi. Weh? A move, yuh think? Yuh think? Weh? A move. Which part car deh? Yuh finish? Yep, yep, she's done. Well, she or he, I don't know. Call di police dem, come in and run from dem, 'cause I don't do nothing. Eh? Yeah, but all right, and di dirty woman in deh so call di police and mi she call dem for. Yeah. I mean, she call dem seh mi a mek problem. Mi nuh go in a shop go mek problem. She will tell yuh about di Everybody with phone. Weh she always a buy Saint God's, weh mi a go sell. See di police dem yah weh yuh call. Every day in 15 Avenue. Bye, take care. Bye, Gabriel. Nos vemos.